No ke spekulá nada. For di loke mi a risibí for di gerensia di Selimar ta bisa ku e kandela el a kuminsá alrededor di sinku or, sinku or i media tardi. Nan a traha ku esaki te ku ayera nochi lat pa minimalisá pa e por sigui krese i loke a kima a kima i awe nos por ainda tin poko huma. Pero bo sa esaki ta ta algu ku nos a wòrdu alertá kaba si pa Durante dianan di fiesta cu lo tin candela, dus mi no por bisa cu si ta hende a cende of no, pero esakinan ta cosnan cu nos tin cu condena pasobra mi no sa ta ken nan nan lo a kier manda un mensahe pasobra e mensahe ta duidelijk cu dump ta cera y e ta bay keda cera y mas bien si bo ta cende un candela asina internacional intencionalmente ta mas sosten ta haya den comunidad cu Parkito Bos mester ta cera. Ya. E a papia ku e trahadornan di Selimar finalmente? Pasobra ta tin poko preokupashon. Sí, a papia ku e trahadornan. Tin un total di diesnuebe trahador riba riba dump di Parkito Bos. Awe mainta nan ta repartí den dos plug. Tur dos plug a haya un training i a wòrdu brindá tur e informashonnan nesesario di kiko nos e vishon ta i unda nos kier bai i kiko ta e kolaborashon ku nos mester di nan. I e meta ta ku nan tambe ta bai ta esunnan òf nan ta esunnan ku ta bai yuda nos sania e área akinan tambe. Dus esei ta e prosesonan ku dentro di e simannan nos dilanti nos ta bai wak ku tareanan ta bai kuminsá wòrdu ehersé kaba e ribanan pa separá algun di e desperdisionan ku tin e ribanan i pa manera hero por wòrdu entregá na e kompanianan, taira ku tur eseinan. Dus pa yuda nos minimalisá e trabou pa ora mester kuminsá na sania e área akinan. Nan ta bisa mi minister ku tin un industria riba dump, ku tin un grupo di algun desenas di hende ku ta kana rond di den ta piki piki ku ta purba resiklá e desperdisio, esta ku ta bisa Hero, hero, aluminium, si, metal, nan ta hiba nan daltra, nan ta haña sèn p'e. E hende aparentemente awor ta sinti nan mes ku nan negoshi a sera. Pero e intencion ta awor cu si bo tin aluminio, bo tin hero, e pueblo bay directamente na Daltra. Correcto. Y si bo tin cu haya un cope, anda paga bo pe of no, bo meta handle cu Daltra. Sí, Daltra ta pa ta paga pa e metalnan cu nan ta encontra, ta diferente prijs cu nan ta cobra, dus tin Daltra y tin ICR tambe si mi no ta hera, tambe ta e otro compania cu ta participa na haci esaki. Dus nan ta dos compania cu ta Bezig ta risibí metal i a base di e peso nan ta pagá bo tambe p'esaki. Ya, ya. I di e bario, bo papia ku e bario, minister, despues di promé di yanüari, despues di 31 di desèmber, bo haña un reakshon di nan? Awor, di e bario, mi a bai hasi un presentashon huntu ku mi beleidsadviseur, nos a bai hasi un presentashon den e luna di òktober, si mi no ta herá. A nos a duna un presentashon i a splika e bario e direkshon ku nos ta bayendo. I Ya, tata tin sosten y tin hende tambe cu ta un porco skeptico, mirando un ehempel di esun di e bario ta bisa cu con nos ta permiti Daltra sigui opera mirando e candela cu a tuma lugar. Dus esaki ta procesonan cu nos ta ta encaminando. Mi mester bisa cu e companianan cu ta den e area aki ta opera den riba terenonan di free zone. Hindervergunning no ta van toepassing pa nan, pero nos a eleva Loke ta rekisitonan ku nan mester atendé nan mes na dje, na nivelnan, standardnan europeo ku nan tin ku atendé nan mes. Dus e ta bai ta hopi mas haltu ku loke e hindervergunning ta ta rekerí. I mi ta kere no solamente anan, pero kompanianan tambe ku ta establesé na San Nicolas ku ta bai prosesá desperdisio, nan tambe tin ku bai atendé nan mes na e mes un rekisitonan aki nana. I esaki ta e kosnan ku nos a traha riba nan pa zòrg pa nan ta in place. I e bario, mi ta kere dentro di poko nos lo drenta e bario un biaha mas pa duna nan splikashon, pa nan komprondé tambe kiko ta e pasonan ku ta bai tuma lugá den e lunanan nos dilanti.